السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو سي ام 2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال لا فورماسيون دي زادفيرب اون مون. إذا كما تتشوفوا في هذا الدرس ديال الليكسيك عندنا لا فورماسيون دي adverbes en mots. Avant de commencer, rajoute un mot pour dire comment l'action a été faite. عندنا la voiture arrive aidée de lenteur. إذا شنو غادي نقولوا؟ lentement. La voiture arrive aidée de rapidité. نقولوا rapidement. إذا شنو زدنا الرابيد و lent زدناهم mont. نمشيو للجوب ديال لابور غنحاولوا نقراو لا فراز. Elle اللي هو كامي se peignait par davantage et tendait de plus en plus le cou du côté de la crique. Tant que le père Sémon, intrigué de cette affaire, de cet air idiot que prenait l'interrogé, fixant obstinément le même point de la salle, eut l'idée saugrenue, bizarre et stupide de se retourner brusquement. السؤال الأول quelque part quel mot de cette liste peux-tu remplacer les mots en gras en gardant un sens à la phrase عندنا calmement joli lent ou rapidement إذا بالنسبة لobstinément ne peut pas être remplacé par un mot de sens équivalent ما كايناش شي كلمة اللي تتشبه عليها تما ما يمكنش نبدلوها ولكن brusquement ممكن نعوضوها تما rapidement اللي هي سينونيم ديالها تما إذا ممكن نقولو il retourne rapidement ولا brusquement. بالنسبة للسؤال الثاني قال comment se terminent ces deux mots en gras. Dans un dictionnaire, cherche la nature de obstiné et de brusque. Que remarques-tu? Les deux mots finissent par ment et sont formés sur des adjectifs اللي هي obstiné اللي المعنى ديالها têtu ولا entêté ou brusque اللي هي rapide ولا vif. بالنسبة للسؤال 3 قال connais-tu des mots qui se terminent de la même manière que ces deux mots. إذا اكزومبل ديال هاد لي مو باغ اكزومبل انا حاولت نعطيكم دي زيكزومبل تما عطيتكم فورتومون كالمومون جوايوزمون كاين بزاف ديال لي زيكزومبل اللي ممكن تعطيوهم. اذا نمشيو للجو روتيان ولا القاعده قالك اون دي كومون اون اكسيون اي فيت لي دي دو مانيير اون utilisant un adverbe de manière en mot. Pour former cet adverbe on ajoute mot au féminin de l'adjectif qualificatif. اذا تنزيدوها l'adjectif عندنا دو هي دوس زدناها مون اللي ولات لنا دوسمون. cher في الفيمينان تنزيدوها او ولات لنا شيرمون. totalement rapide rapidement. إذا نمشيو لي زيكزارسيس جو مونطرين قالك forme des adverbes à partir de ces adjectifs cherche dans un dictionnaire le sens des adjectifs que tu ne connais pas. عندنا brutalement banal ولا fort fortement faiblement malheureusement fatalement banalement follement mortellement fidèlement seulement. نمشيو للتمرين الثاني قالك retrouve les adjectifs de la même famille et fait des remarques sur la manière dont les adverbes suivants ont été formés. إذا عندنا gentiment اللي هي gentil joliment اللي هي joli méchamment méchant. شفتو بأن ميشامون ميشون ماشي درنا ليها ميشونط وزدناها مو إذا تغيرات تقريبا توتالمون. إذا ميشامون ساكريمون prudemment pareillement pareil عندنا prudent sacré قلنا prudent pareil و tellement عندنا tel. نمشيو للتمرين الثالث complète les phrases avec les adverbes de manière suivante. عندنا seulement universellement actuellement réellement. Les droits des enfants ne sont pas universellement respectés. Actuellement, c'est-à-dire en 2012, les États-Unis et la Somalie n'ont toujours pas signé la Convention des droits des enfants et même dans les pays qui ont signé, ils ne sont pas tous réellement respectés. Quelques pays
seulement essaie de te les appliquer mais cela n'est pas facile. إذا هذا هو الدرس كان ديالنا ديال لا فورماسيون دي adverbes en nom. نتمنى تكونوا فهمتوه، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بدون البارطاج ديال لا فيديو أكيد يعجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي نقدمو في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اليان ديالها في لا بوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله، إلى اللقاء.